Halo guys, kembali lagi dengan Bos Kepo. Di dunia ini memang banyak sekali stasiun kereta api, tapi beberapa di antaranya memiliki kisah tersendiri, sehingga membuat stasiun tersebut menjadi stasiun paling angker di dunia. Sebelum kita lanjut, jangan lupa ya guys untuk tekan tombol like dan juga subscribe channel ini, agar channel ini dapat terus memberikan informasi dan hiburan untuk kalian semuanya. Yuk langsung saja, berikut inilah 3 stasiun kereta api paling angker di dunia. Stasiun kereta Bengun Condor, India. Bengun Condor adalah pedesaan kecil terletak 161 mil dari ibu kota negara bagian Bengal Barat. Stasiun tersebut sudah tak digunakan lagi selama 42 tahun lamanya, setelah salah satu pekerja stasiun melihat hantu dan meninggal tak lama setelah itu. Stasiun kereta bawah tanah Chaobao Route, China. Stasiun bawah tanah ini di jalur 1 di sistem kereta bawah tanah Shanghai memiliki kisah yang menyeramkan. Di antaranya, 9 orang tewas dalam sebuah peristiwa misterius yang terjadi di stasiun tersebut. Sosok hantu dimiripkan dengan seorang gadis yang serba merah terlihat sedang duduk di podium. Stasiun ini memang dijuluki sebagai stasiun hantu. 3. Stasiun Addiscombe, Inggris. Gudang kereta dan daerah sekitar stasiun kereta Addiscombe yang sebelumnya terletak di distrik Croydon, London, konon memang sangat dihantui. Seorang pengemudi kereta tewas saat sedang menelusuri daerah sekitar stasiun. Menurut kabar yang beredar, sosok hantu yang suka menampakkan diri di sekitar stasiun merupakan arwah dari pria yang tewas tadi. Itulah 3 stasiun kereta api yang paling angker di dunia. Menurut pendapat kalian gimana? Tulis di kolom komentar ya guys. Jangan lupa juga untuk tekan tombol like dan juga subscribe channel ini ya guys.